Мындай, короче, сайыс болуп отур жана шашалууга. 1, 2, 3. Сулифа! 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 Мен сен жок көрүп турган ишинен. Сен аласың. Мен аламын. Сурет сасы, сурет. Көрінгі ол ма? Да, ең ол бана ұрып. Ал да, екен, екен. Жоқ. Екен ол қырынды ұжы. Екен ол. Екен ол. Сулифа. Сурет сасы, сурет сасы. Ота сасы. Өзім білем ой, аяқтан алсам да. Сурет сасы. Жоқ, кейім не бұғамай ұрсам? Абай дай. Мах бастардың шашын алған жүрді деді. Айты тұра қалды, қашы сен. Қашы кетсе шы. Осы ой негесіз. Жәдігін, егіншесіз. Сулифа. Не басы, жағы тұр, жағы. Болды. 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 Алған кезде бей түсір жүрсе шашыны. Давай екен. Я екен, давай, давай. Болды. Я екен. Сулифа. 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 Болмай тоқ. Давай, давай. Қайтына. Жоқ. Жоқ, да еще. Думай тоқ. Даш, даш, даш. Жоқ, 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 жоқ